ntse ke tlhalefa, there was one cousin yaka e ne tsa ko Spruit mo Katlehong mara a dula ko Dladle a favor Chiefs. So yena o na mvaisa di game tsa Chiefs. Awudlala likhosi fela stadium. Khosi ha re Katlehong, ha re Orlando ke a dlala Chiefs, ha re Atteridgeville maybe Chiefs dlala le Pretoria Bantu Kellies, ha re ya ko Whiteville or Sinaba ke ga Chiefs dlala le Pino United, and Pino United ntse na le masepa by then ne tlorisa Chiefs 1-0 o kisisane. So that man ampa sebete sa o vaya go ya stadium. So itse a se ke dlala Roman Rangers ke team e leng gore lena ile ka ba captain ya bona o kisisa through knowledge ya soccer. Itse ke fitla bang kheta as a captain ke ne ke nka di machitara hore ya ro shebella Pirates ro shebella Swallows. So na ibile ne re sa khetse hore ke team e re favor ne re ya stadium fela hore on Monday ka break ra qoqa mole awu mamela radio a ke ne re mamela radio TV ne di se ya o bua hore man ene ke shebile teenage dlala ntate e ntwele monna ntse le ntja ntwele teenage dlala o camera ta stare se sensa hore ara o ba qoqela hore ke bone le trot moloto le trot o dlala Swallows le Patrick Dibetla o ke for Swallows. I think Patrick Dibetla o bone skipper se yellow seria o re tile you shapile trot le Patrick Dibetla ka one side fela a shapa two players ntate